la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni nonse ku programu yathu ya Tilankhule na Ambuye. Lero lachiwiri pa 17th December, sabata ya chitatu pa nyengo ino ya Advent. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Genesis chapter 49 ndime ya 2 kuyambiranso ndime ya 8 mpaka ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Agrina Bukani kuchokera ku St. Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera mutu 1 kuyambira ndime ya 1 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Monsignor Patrick Tawale kuchokera ku St. Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Bwerani kuno ndipo mumve inu ana Yakobe. Mverani bambo wanu Israeli. Iwe Yuda, abale ako adzakutamanda. Adani ako udzawagwira pakhosi. Abale ako adzakugwadira iwe. Yuda ali ngati sona ya mkango. Ukapha umabwereranso kumalo kumene umabisala. Yuda ali ngati mkango. Amatambasuka nagona pansi. Iye ndi mkangodi. Ndipo palibe amene angalimbe mtima kuti amdzutse. Ndodo ya ufumu yake sidzachoka mwa Yuda. Adzachita kuupanirira ufumu umenewu. Adzausunga mwa mphamvu zake mpaka mwini wake weniweni atabwera, odzalamulira anthu onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu Kristu makolo ake anali Davidi ndi Abrahamu. Motsatana mayina a makolo ake onse ndi awa: Abrahamu adabereka Isaki, Isaki adabereka Yakobe, Yakobe adabereka Yuda ndi abale ake, Yuda adabereka Perez ndi Zera mwa Tamara, Perezi adabereka Hezroni, Hezroni adabereka Ramu, Ramu adabereka Aminadabu, Aminadabu adabereka Nasoni, Nasoni adabereka Salimoni, Salimoni adabereka Boaz mwa Rahabu, Boaz adabereka Obede mwa Rute, Obede adabereka Yese, Yese adabereka mfumu Davidi, Davidi adabereka Solomoni mwa amene poyamba adali mkazi wa Uriya, Solomoni adabereka Rehoboamu, Rehoboamu adabereka Abiya, Abiya adabereka Asa, Asa adabereka Yehosafati, Yehosafati adabereka Yoramu, Yoramu adabereka Uziya, Uziya adabereka Yotamu, ndipo Yotamu adabereka Ahaz, Ahaz adabereka Hezekiya, Hezekiya adabereka Manase, Manase adabereka Amon, Amon adabereka Yosiya, Yosiya adabereka Yekoniya ndi abale ake pa nthawi imene Aisraeli adatengedwa ukapolo kupita ku Babyloni. Aisraeli atatengedwa ukapolo kupita ku Babyloni, Yekoniya adabereka Salatieli, Salatieli adabereka Zerubabelo, Zerubabelo adabereka
Abihidu, Abihidu adabereka Eliakimu, Eliakimu adabereka Azoro, Azoro adabereka Zadok, Zadok adabereka Akimu, Akimu adabereka Eliudi, Eliudi adabereka Eliezara, Eliezara adabereka Matani, Matani adabereka Yakobe, Yakobe adabereka Yosefe mwamuna wake wa Maria, Maria ayu adabala Yesu wotchedwa Khristu. Choncho panali mibado 14 kuyambira pa Abrahamu mpaka pa mfumu Davide, mibado 14 kuyambira pa Davideyo mpaka pa nthawi imene Aisraeli adatengedwa ukapolo kupita ku Babyloni, ndiponso mibado 14 kuyambira pa nthawi yotengedwa ukapolo kupita ku Babyloni mpaka pa nthawi ya Khristu, mpulumutsi wolonjezedwa uja. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tamva mu uthenga wabwino lero pa 17th December kuti Ambuye Yesu adabadwa kuchokera ndithu kwa anthu owadziwa, ndipo uthenga wonse akungotchula mayina a anthu. Ndiye mwina nkumadabwa kuti tsono kumangotchula mayina a anthu nkusanduka uthenga wabwino. Uthenga umeneyu ngwabwino ndithu, chifukwa ukutitsimikizira kuti tikamati Mulungu adadzitsitsa kutenga umunthu wathu nabadwa pakati pathu ngati munthu aliyense. Uthenga umeneyu ukutitsimikizira kuti Ambuye Yesudi adali munthu. Atchula mayina osiyanasiyana a abale ake akumtundu wake, kutsimikiza kuti Yesu analili munthu ngati ife, kuti Ambuye Yesu adasanduka munthu, ndipo ngakhale adasanduka munthu sadataye umulungu wake. Apapa tikutsimikizika kuti tikamachita chaka cha Christmas chimene tikuchikonzekera pa nthawi ino ya Advent, ndi zenizeni kuti Ambuye Mulungu adasanduka munthu podzera mwa Ambuye Yesu, ndipo makolo ake ndi olozeka ndithu odzika mayina omwe. Ndile apanso china chimene tingaphunzireko uthenga umeneku nkuti umunthu wathu ndi wofunikira. Mmene tatsimikiziridwa ndi uthenga wabwino kuti Ambuye Yesu adatengali umunthu wathu, ndi kuti umunthu wathu Ambuye Mulungu adaukweza. Umunthu wathu wonyozekawu Ambuye Mulungu adaukweza kuti ugawane naye umulungu wake. Choncho kudzera mwa Ambuye Yesu, monga tamvera mu uthenga wabwino, umunthu wathu ndi umulungu wa Mulungu udalumikizana. Ifeyo ndife odala. Komanso tiyenera kuti apapa tizindikire kuti banja Ambuye Mulungu adalikweza, adalilemekeza. Banja lathu ndilofunikira pa moyo wathu, ndipo ndikubanja kumeneko kumene timaphunzira ma values athu ofunikira. Timanena kuti banja ndi sukulu yathu yoyamba. Choncho Ambuye Yesu nawonso adadutsa msukulu yokhayokhayo imene ifeyo timadutsa. Choncho uthenga wa lero, phunziro lina ukutikumbutsa kuti banja nchinthu cha mtengo wapatali, chifukwa banjalo ndi kumene zabwino zonse zimachokera. Tililemekeze banja, ndipo ife amene tili pa banja tiyesetse kuti banja lathu likhale lachitsanzo chabwino, komanso ana athu tiwalere bwino monga Yosefe ndi Maria adawalerera Ambuye athu Yesu Khristu. Tiyeni leroli tikumbutsane kuti banja ndilofunikira, komanso kachiwiri kuti tikamati Ambuye Yesu adatenga umunthu wathu zinali zenizeni, adatenga umunthu wathu kuti umunthu wathuwo ulumikizane ndi umulungu wake. Ifeyo tidali yani popanda kukoma mtima kwa Mulungu. Amen.